Reci mi, je li sve to istina, Dragane? Reci mi, je li sve to istina? Kada ove oči sipaju munje, tamni oblaci u ljudima tvojim odgovaraju. Je li istina da su moje usne slatke, kao razvijeni pupoljak prve ljubavi? Klevaju li uspomene minulih majskih noći u mojim udovima? Treperili zemlja, kao harfa u pesmama, kada je moja stopala dolina? Je li istina da iz očiju noći kapi rosa kada se pokaže i da se zora veseli kada obavi moje tijelo? Je li istina? Je li istina da je tvoja ljubav lutala kroz vekove i svetove tražeći mene? I kada si me našao, da je tvoja duga čežnja našla svoj krajnje spokojstvo u nježnom govoru, u mojim očima i usnama, u mojoj bujnoj kosi? Je li istina da je tajna beskonačnosti ispisana na mom malom dravom čelu? Reci mi.